Komunidade Beto Oeste realiza tara bandu hodi evita konflitu iha bairru laran. Okaziaun ataka malu entre joven sira iha selebrasaun loron Natál tinan 2024 foin lalais ne'e, komunidade Beto Oeste husi aldeia Anin Fuik, suku Madohi, iha sábadu ne'e realiza tara bandu iha aldeia refere, hodi haruka joven sira halo juramentu atu labele hamosu tan violénsia. Bainhira joven sira la kumpre juramentu ne'e, autoridade lokál no lia-na'in sira sei aplika sansaun tara bandu ho rigorozu. Portavós joven sira iha Beto Oeste, Diogo de Souza hateten, ho tara bandu ne'e, ba oin joven sé de'it mak halo problema sei multa karau ida ho osan, hodi fó han komunidade iha bairru Beto Oeste. Iha ami-nia akta ne'ebé mak ami halo, husi depois de 25 mai ami hamutuk ho inan-aman sira hotu, inan-aman sira, ami hamosu regras ho mós sansaun. I sansaun ho regras sira-ne'e la mai husi ema ida de'it ne'ebé mak halo hodi partilla ba sira seluk. Maibé regras ho sansaun sira-ne'e hotu mai husi konsensus inan-aman no juventude sira hotu. Katak iha bairru ida-ne'e tenke implementa duni regras, no mós tenke iha duni sansaun. Tanba ne'e hakarak lakohi ba futuru mak juventude ruma, ka ema ruma ne'ebé maka iha fatin ida-ne'e hakarak halo perturbasaun ka violénsia ruma ne'ebé maka afeta ba públiku, afeta ba komunidade sira, hakarak lakohi tenke kumpre sansaun sira ne'ebé maka halo hanesan tara bandu. Nune'e mós regras balu ne'ebé maka ita tau iha ita-nia akta ne'ebé orsida konsellu tomak sei asina. Sé mak halo asaun ruma ne'ebé maka, asaun violénsia ruma ne'ebé maka afeta ba komunidade hotu-hotu hanesan hadook iha média sira halo, nia tenke kumpre ho osan montante ne'ebé mak inan-aman sira hotu-hotu kontribui. Montante pelumenus sira agora sira bele fó hatete tanba, em geral, ita seidauk iha konkluzaun ne'ebé mak. Maibé, ho karau, com certeza ho karau ida ne'ebé mak iha, ne'ebé sé de'it mak atu halo, nia tenke kumpre sansaun ne'ebé maka mensiona iha, hanesan iha ami-nia akta. Tara bandu ne'e asina husi xefe suku, xefe aldeia, lia-na'in, autoridade seguransa, veteranus, inan-aman no joven sira. Regras no sansaun ne'ebé maka aplika iha tara bandu ne'e mak hanesan osan 1000 resin no karau ida. João Carlos, GMN.